Wai, wiṟu nyawu. Nyangatja tjukurpa wangkanyi panya yarning about mental health, ngalya puḻkaringkula strong nyinanytjaku. Mental health nyara palunya wangkanyi puṉu paluṟu branch Puupalatjara, parka Puupala. Parka paluṟu tjana branch panya important area of nganampa lives. Branch parka kutju ini ngaṟanyi spiritual and cultural. Nyanga palunya panya wangkanyi nganampa beliefs and cultural panya tjukurpa kuḻukuḻu. Kutju nyaratja ini ngaṟanyi physical body. Nyanga palunya panya wangkanyi nganampa body nganaṉa aṉangu ngaṟanyi. Kutjupa ngaṟanyi branch parka palulaku family, yaaltji-yaaltji nganaṉa tjungu-tjungu nyinanyi waṟka kuḻukuḻu palyaṉi. Kutjupa ngaṟanyi branch puṉu palula ini called mental and emotional. Nyaratja panya wangkanyi nganaṉa yaaltji-yaaltji walytjangku kulini. Nganampa kulintja katangka uṉngu paluṟu like puṉu-manpa puḻkaringanyi, strong, healthy nyinanyi wiṟunya, like Puupala branch nyara palunya. Nyara palula panya roots ngaṟanyi panya pulyku ngaṟanyi panya nyara palulta puṉu nyara palunya witiṟa kanyini, ka vitamin. Root nyara palunya panya strong ngaṟanyangka, ka puṉu nyara strong ngaṟanyi. If root nyaratja paluṟu dry-riku, ka puṉu nyara wiya weak-a ngaṟaku nganaṉa. Nyara palulanguṟu puḻkaṟa mulapa branch tjuṯanya puḻkantjaku panya strong ngaṟanytjaku nganampa. Panya kulintja palya tjuṯangku and panya wiṟuṟa palyaṉi kutjupa kutjupa, ka Puupala nyara palunya areas nganampa lives tjukaṟururu. Nganampa kurunpangku, nganampa partyngku, nganampa walytja tjuṯangku-tawara ngaḻṯutjara tjanampa winkiku kulintja nyanga palunya feeling wiṟunya ngaṟanyi. Nyangatja panya wangkanyi nganaṉanya things tjuṯangku panya strong aṯunymankula kanyini. Panya nganaṉa puḻkaṟa mulapa kulini kurunpa nganampangku spiritual, cultural, panya reason alatji paluṟu tjananya. Like panya ngurangka panya tjungu ngaṟanyi and kurunpa heritage tjuṯangka-tawara. Tjukurpa wangkanyi tjinguṟu ananyi church-kutu palyaṉi panya arts and crafts, nyara palula panya painting-ingka, weaving-ingka, kaḻi kuḻukuḻu palyaṉi kuḻaṯa, nyara paluṟu tjananya. Pukuḻpa turn-tjiringanyi, ankula nyanganyi ngura country homelands tjuṯanya, medicine-a wiṟuṟa tjukaṟurungku ngalkuntjaku, map yankula nyanganyi health clinic, ngalkuṉi mai wiṟunya ini healthy food, waṟka kanyintjaku o ankunytjaku waṟkakutu, nintini tjitji maḻatja tjuṯanya nganampa tjuṯa, waraṉi o palyaṉi o kulini panya music wangkanyangka, nintingku kulini panya sickness nyara palunya, tjapini aalpaku sipura nganampa walytja kulintja palyangku wiṟuṟa kulini, kukaku kuḻukuḻu nguriṟa maḻaku urinyi, para-ngaṟanyi, kutjupa kutjupa palyaṉi, sports-angka inkanyi, football-angka, sapulangka, walk-aku para-ngaṟanyi o ritjaringanyi. Goals, wiṟuṟa panya plan-ta kulini, ka palyaṉi yaaltji-yaaltji nganaṉa pukuḻpa kulilku, ka wiṟuṟa nyinaku strong nyara palula.